مارشال دشك تخا سرتي الحجر خوي مارشال دشك هاشي وي دياشت نوانوشت سيلخن مار خنداتز يعني خيتي أقبت أقوالخشتينا ساكورا بيت ديش شدزات غلغية نوخشية كيرغيزية كازاخستانية أبيها علامتي أو عزب خنتس شوي مخكر بيخا قش مخك بقابش توبش دو تيج تينوشكر أربوخش كورتول غاليش سن حيباش تشليلدش вагонышк дачи тусыш хылзам ханис сталине цун غزرو иляхамдас ыздуатыш дуқцарышти иттай ғылғашти ноқчышти фашистыш цауамыл болжбы цангулқ дежбы яхат цудох ыш хылқын мастғибы мычапыш цыржи цар цмастғи нагахсан ыш болуш бали бети дерикқым бехкеді цедеша тем хошт мягк йоттыш бяхкарыш мягк дят дуаққыш бяхкарыш везл қебежлинырыш тем тхындырыш исти буаққинық бирыш ыш мастғибы Тамар, هي историк المنخو خلراتر داخو خلو اسقامل ازري اسباي شوز قدي لاشر خلق ماستري بيان قاقوالاش فيفرالي داريك الله قام كازاخستاني سريدني ازيد عدختات تان وتي باهن خند يمسشت عمالر يمسشت وديش خنب نوق اصل ديش خنب اشي تان ولقش ديش خنب خلق ماستري خنب يعني но сон фаалу дорог зялш халк мастери муштхул из мисал долждакам ханиалше том был белчахи в 41 году том был белчахи темт баха ханб ве мехкere траца езер соула нах цаники ханб галга америка баатш хан баатш цаники ханб эрси нохчи кычкам нах но траца езер соула яхшба нах эждук нах баш دا تصل صوغ سون أرلو در أقص تيم توم بحاج نيمتي حش بيحكاش ده هاي مقدر بيكسكره ونيم خان بيش تيم توم بيش تيجي شيء توم بيش خانه خوزني أحسن توم بيش تعدو على كراسنا أرمي بي تيجي باخش با من نخ بي ميخ خوي حنيالش سلتش دونو قصل ديات جاغ خونو قصل ديات بي ميخ كرشناخ тигич противотанковые окопы жохыш оборонительные сооружения жеж военноизрановский районер пригородный районер Малгобекский районер хадзез благодаря суган пседахский район алышхынцына цере уқа районер вей районышкар Сунжинский районер тигич нахда акулыш оборонительные сооружения жеж акахигятся ден бисыны билыш цани техника юацыш абохбеш Цулсо вен дук алишес дук документ ждевый музей боевой трудовой славы Малгобеки, Ёлч музей, Озвей краеведческий музей, документ жде цар цитёх вей мягкачнах чао гоно косылдят сылтышт. Я ахмад с ахшгул деж техник яцерхоне. То есть что фаалю аль шей хамкуц деж Филиппа Вяхач, генерал танковой армии Ханус, Малгобеки Томбиш, цуши воспоминания шкяхжды, барчи жаул хадол для армии Кашинкера, целой армии Кабра Ох, Цигич Малгобеки, шна хадан чжаула яхш. Жму я пример ждук, пример жуали еще ждевей. Но сун фаалори с харцу с 20 хам غلغاش تقل خلر بعد
هنيالشي از هانس ايالش بس علم خلر كاجا دوقش في ارخيفش بوخ بياب از سوفيتسكي سيوز ارخيفش كازاخستاني تيجيش بوخ مول بيتشخان ارخيفش كليارخا اشكاختج لي خات از في تارتاني نوقص ديج نيمتش ساخن ياخن دي هو تسق تيبر كاخ دي هو تسحاق اياش از بوخ مول بياتش شرشك وتحت شرشك دوقش شرشك بوخ بياب تيجيش Но кяхт ясун еве историки что еве илмон хоште цахте пар подтверждать что кяхт не стандастху. Так кяхт ждите нях воспоминания что даг ахар сдуц ждите из мчар кылла хамханат тагныштина ве тохкыш из مشتعدهوك из бакду асил дахайт гэрсэж акахэгж бавай илмон хой. سون اشتغلوا درق هنيالش تسخن زبي أردي أخاج خان أجر جوا يا خلا يا خخني زبي قمن هنيالش توم بودش خخني بي ميكر تسخن سمنيمتي أربي أخا بدي سوفيتسكي سويز راس فعل يالش начало يقر политический حال مش تخنتي политический حال تسخن как раз بي ميكر أربي أخاج немцы уже том Европе дачь бян хоханиз уже так как раз особенно в республике Малгобекский районе немцы арабияха шинқабия татикиш халмухадбивай немцы царнит чага халрах духул отты халу йолыш шинқабия татикиш болыш халбыш цулдях қуалах январи эзри избя шоузгы қуалах чыры контрнаступление малыз обычно немцы арабияха тигер вай مشتعدهوك في промышленность нефтяной скважины ميخداتخ جاوي скважиныш صدقاش غير تجمعهم بيش هنبدأ هنيالش немцеш ديجمعهم دي في ميخدات цар техник дукхани цар да с техника далилуш ханят естественно мехдят цахалч а вейн хара вей дишаш литература дыр вейн хо немцы شيء دون بول بيتشخان بار بيحتى مركز زباس ميختيات زباس ياخنيات صار شيء دمشت ميختيات تا زباس قاشني صار دون باخ ما بين بي صار ديار خاش بس بخي بيحتى شق بين باستوم تا قز دون باخ بلرك حاجه نفتي شخنتسان ايش مجنيستان تا ملقى بيكر نفت وين مخارج высококачественный нефть на голубой нефть шханцена без дополнительной обработки بوخ بيشولشخند تا تصل سوغ نيمتي حد بواشخان وين مخار بروفيك شبي ملقبيكي بوخ بيش باج تيغماليو جو скважин يوخيا دايقا خني نيمتشت نفت داختر خني تا جمسيو جو скважин نيمتي اربي خاج تا يوخ مهت اوتيميزي نفت красной армии ديز جمدي تا خصدوشي خوزنياسن نيمتي اربي خغد بخا شيء بولخ نسبеж нефтекомплексы что еш производство налаживать деш планыш квачжеш тех квачжеш где бог беж бахшхын в республике нах Тамар узарбиал шолжгалты так Баку качгартышам шолжгалды Баку да ху Ближний Восток ки планыш ханицар конечно но война из Махар уз в Малгобеке соцмобиабиш битва за Кавказ именно вот под Малгобеком соцмобиабиш так сиксоцбия юхтешка бахбеш ниспампш так цулди авей республик мет отигаш дагар кахигаш хам вей вейнах цулди ist tabal тирме бян биаш немцы арме бяха би хант вей бахмыш вей тароныш нисе гиве яхш бахка чолда бал цабал цуал вей обычно вей бахшна гвалыш дыкыс цул хала болуш бал тебен вей галгай каман азмалар 23 февраля, قوالش فевраля. مخك داخر عزب. شوز غدي الله شرى بي مخك داخا دختات. تيجيش بي إزابال نوق بولخش إزابال زين مسنين خوج مبي. باقش ناخ حنزت تخن كذيك بسابش باقي ناخش حماش دك دوش نو تيج عبيا تيج دوقش حماش دك دوش. هين وين تار دي تاچو دك دوش دوق حماش ده. دا دокументش ده دوق подтверждающие تيجري ملخش حالي بياخاب مش بياخاب صار إزابال خلو جمس دوجدا حماش تخكش سوى تخنه جوا خلد إجلاء ديش ديال رياس خلف تمار داخو إيسيازيا استخاج يشكي أشون تقولي أخي أتشاتشل تحا خنر دير شل ونوفسو ميتس ونوفسو نانا حدات عيسى أولك إرمدي
Шылваннусо, мецваннусо нана, бірсі уғыж бертивейнмей. Дада хасон валыц, ешіл тайсай, күлгі шилыдыцын, елылыц. Ғуру ихкач нағрақсык чувағыц, ғуру дихкач курыш сердылыц. Марволсо, вұхвесо наны, естіғыл жғилы велхмыве, қырсо чағы наны, хайцы хылит, со татхаусыве. Ханс, из азып, из туржа, барденчарк дошлыдыве. عودتشان اخكر ترعى هاوسا شول هذا لاتشيز اونيرمات شول اجر حال برود بام تشتي خاچان بازر تر قيرينس ايودش تخنان شول تاكل هاوسا شدان ما خن واحد عودتشان وعادلو وراق نرود وياخش ستي تطلع سبريغ بحال يخسقوسا اجر خلاص هديت ستو خمسك بوسر حل اهميات شواداش تيبار اشي ماش خيدر ارتيش برتوكر اشي ماش خيد خداش كيلومتر грг Акмольской области Есильский район село Дальнее Ахчиселит станция дошел до 3 километра колхоз имени Жданова тот станция noch канна диqdan тадвохчан Садае нани Кокчетавской области Нистант, Сои Сашуоши Федоровской районе Кустанайской области Нистант, Тхадявоши Дианани Тхуача Бадевеш Кунгижи Акмольской области Есили Нистант. Жим чуах шейлген моттигижми. Шейлген моттигижми 3 километра жиqyor. В 46 году Гаш Арбян خلاص حال خاطر ولات تو عاشق تيخرتو عاشق قيتشل تاخ خن خلولج قادم قابشي تشو يتسوا قواتر تسوغان 46 7 8 9 50 годы كان لهدي قيد داتواش باستني الوضع دان كمباين ستالين تساش كمباين جير بأسطور دات حتى وزش zu erdaş mettiçi desa kan lehdi dat belç sırrız liliç leih hat yok kugut yok şamıyormuş leih melxaldı muhoybe intagan leih sırrız liliç kuan xal yoz guldıtır özgul diye çıltı hat beşik şanzı mebil dua qajlar deş de belki şun mejiti qalwar ma biriji qalna ximak lehdi ağıtır sark istazir de izdos qalda daqi sırah çuvaviş xulur يا كورتولا تقاحشي قيدنش بجني قوريا كيرتا تقاحشي فست قاش موخيتش مثل ادمشك بيسات بيرغود مايكي كير حلب زابات سولين شوارا سقيا области سخلوخن سقيا области Қыбаш хойыл живож меттигиш ханят. اجر خلوخ بولا داري والر تسوخان لي عدها اشخان دا حيدوش خبرش اجر خلوخ بولا داري والر Seybargişt barküş tüzelnir da şıkhliye hasa ödledim o yol hükümeti gertı tsigiç yol hegit varsa yol haguliş tsigvet hawaj tshit kilometre vet havin tsaqaw maqal الشكل ده دخل عبيجابن سجينوسو سحسبينوس اشتو مثل يرناك تدو خمدو اشخلو يرناك تاغن كوجل جيلش تاغن شناخاس في خات حنا حبا قاش بيقل جاشت تسوال الله تي حوادي تسواش لق الله تكرش غجمو تسو اوتش تسلي خنا دعوخ ماتشيوتش تاقيدن بجي نحكردش توق ماتش يا خا ماتشيش اشتخلون جيرنا خدي يا خا شرطا ايستا داخر غواي ترق مارج لامس خان عار والر يرتا توصل ده هم دي حوقي حديزل قده حول فوت قرده مل ديزل بيربه يسودر حدا حل حنيا كارت حق دواتش بيالي ترقو حقول دي دواتش عنده حور الزل واشد كميرش برواش تيربر تقيد بول قالنا Ол дат соға алтыр ваул. لجات التر
نأبر طلع قدرهم دوت تجاه عين تشيديز وحلد أخذهم دوات تجي دعور بقدس دون أطال أهل شروسوس سرجوخش قيد باباك بقالنا معنا شيطان قالنا جاخ خيرا بقالنا لربيش أقدر تشخل تتعطل قتل شمقات البال بري ما تقول المدر تشخ حياش بوتكاش طولشك بوكر اشتخلون اشخلرناك حتى ذلك أخيتم بيت حاغو خلرا برت خلرا ديناق تسبوخش ونخشل خلرخ تسوي بوقش ناق ديناق تسبوخ بيش كل تسبوتش يحيولش تحاغو يولش دال أمك دال دال قيلت دال أخيتم حلق بان خدس قياشر وياش تبات ينو خقياشر يدق دابوك نزبوتش ميجي كل دقولش حمد الباغر نخ دولشخ دول باغر ما تكشخني شميتر كورغل غوريور لاتخ توديها خاشمح از كش حدا قيش يواتش السحل ازاز لا تحدوشتي وزمو نسيواتش صغ حلوس شنات ياغش ارزات ياغش قهرجي على دواخن سنوخ صوغ ياغش اشت خلير كذلك حبرات ديال ناخ برت ناخ صاغو خرا كذلك حاتش ذا دالق خيتم حلق بحقا دنيا بحن جبقي ويسنجي دولش حال دوت دالق خيمت خرش وقولش في محكا يخ اللي بتيروت دربين الشيء دوهم كرتين اش بخي سيتوات كرتين تخل باركو امال داتو بريش ديال رياس خوفا داخو بي واش خيتر سونلو داخو ديحش ميموريال فيكلش دلاكова Залина иктатош. Ох, везне кам сибра дахтарк хитта бош бобоха февраль бет дагбе хацеш барча шара даху ахс бох. Студентыш дешер хошц лекция шхолтха открытый урок шхолтха занятия шхолтха. Цусого шезер койтлах шерден стаюля юдыш проектетха я очевидец сяхаш. Сибра бахач бахкышняха дакохум. Воспоминания что язиш. Ханц ушер на янделе делала до сборник ардиан тц проекта дани бахкышнях воспоминания что язиш цох материал переработать и статьяжиш. Ханц бузум луат буаш Залина сболх тахуш. مش طلعت بوخي بوزم واخج لوخ واخج تون تخيكوا حتى واخسك بارغوي دات دغيتن خوات واخ مالوت شرو مش ديان و مش حرف اشتو قمال توديخ كشتون قمال دري اشت كاميرا الي دين تيشلش دجدي ده تاق غرغلش ناخ بول شولداني دا بوزش بيزش مسخ وغلغي دقمي غرغلونج اش دا خوات غرغل سغوي فيتي ان از ايس هانس больнице гадок хаят жага жити гахсак баргиндат хафд малт яны издыч что хаяни ишти как раз собира юдыч яхач дикдаг дуажер тигмелхан хам хало мастохам цылты хада яза жах змод дет смышлы ишт издер ишт бох бу ахда хужбар тхай низм квач с проект даях гертхо سبقت وين مثلا مخار دينجر دي مسدال سيبري بارجين رج خلو عيشة رج درجة خو رج دوز رج دينجر دي مسدال كيزك بلوجلات جوينيق صدق ديستي وين اشتيشلش تاخنا ويتحي دول قالي ارسمت الالش ديقر ده از خا از داياز دي تحت باچن از خودوج لوردي دين دادت دوتش بارشكم سبرا دحا ازل خلو عيشة ازل ادم داديان داقلخا تيك داديلا تدخكر في كультура материальной культуры في خل يشوج ملخندوج دو ديك حم دين ديخا تيجيش دسر دوق حم ديس هار زواخسك مل ولش دا وخدا يازوات سارك اشخاطر شتيلش خلش تيب خاطر جمدي هن سستاويت تاي خاطر جدت خاطر تيلش خاطات ازل خياني وين هنس سبرا بحات اباخ ديزل قين بتاع ديزل بتاع تخن خوز باخش بشكو كرت دزاد ادتسار از دريجي دلي شخاطر جو اختيلش تارك اوخس قميال دچخانه از دريجي شيدواتش سن هنس شي يخ تخان يخ بخت سن يخ دحل اوتسان از دريجي تار برگش دحل اوتس هم
И цамбар хажа аттац вахсак дез шоз шудян уже вахсак велх баргихи адахал мелхалуи стасагу айнер айшар. Цадд забу. Арах шо дяхкац, че доктухлу, мягко вахкар яхар, дуах азбмади. цадд забуж бо дизл итсагвали шитсагвали ханцу тахд аяз бабуж бо бахкинах абехат сибрах цасак цвин мотиги жидук وهداياز باشرخ بريق ديزل موتسل بين شيل بين اجرته وجا قصاندي حمدات شي داز نانز بحي детский доме شي ديزل داشتين موتيجي دين بوس موتسل سبويت دين بوس باتر حوش عادلو قاب ميش انخيتش اجمو موتيجش خني از داش بان داي ناني قد احتسدو اجت ديد دومر اربان ور وقسك اج داي ناني موتسل بينب ير دين وساو تحديزل خو شيت ديزل خو نقر دين وساورس زالينا دوق ادم حط لات شانتيكي ارحرنخ تاريخ سانشين قالسغو алыш خزاتسون اштيشلج بحريديچ ديغمل دورسي دوقلات ادم قالغب قش مخكر حت اخش بارسي ب вал схам ханди дети цохож барыжбы так постоянно действующие экспозиции именно Камсибра Дахра экспозиции Митха. Круглый год у нас действует эта экспозиция. И любой хачвин ложу, сакхажа ладуху еще уже кяхат пардорил, сурт пардорил сонага тха музей чухнаха телевизор жахкал. Цачие ансус обеж боха дахаш боч белхага ж видеозаписиш ж цбахкишна хадеш до камял цартишил тдош ши ладух безм бар хайер чамбар хавен хажи шош ладух шош аставей нохлш حقوق بزبيتي بدا دوق хансшт аймя храт хат бахканах эрси ладих хажи خيل سوسي баргуж барге хидали белхаж да ихапцикчер азмолдош до хамла чакдак цаволы юх цавин чултеха цадык чуацулыш бирсулыш эрсиметл элчи сохранить человечность себе, да, вей бакышнага мегат зачак бол мегат денылдош отен таткач эту вянуцар Залина терах гдылч мелнах абгап вей мягках бяха мелца бяхкап теп-тепар источники школдания хажич цацточ источники ждес цайт эзер согу сагвы цацёч хажич бае традит эзер б шт вархаш б тигич шт терах теп-теп халыр фахалиши элчи Чечена Ингушетии АССР обогачил духнах по всему Союзу хагулбежи галгай камын бош бонах атм хаби атм бахтаби сибрех так с бахандо уже разница детерлу с тярах масса нахар жгулбеш халраях да дук хаян чул тяха лят сабох крыжи темт барыжи кычах бол ханыржи кычах регионыш бахаш ханыржи атм ихабити дук хаян чул тяха ат ихаб элч ат ахтап аду темтер буарыж темтер буарыж ихтап Адам жди хоерыш. Аддолч кызылц. Арбях абвейнах. Шейтиношкр. Кыз азып тоқыш. Вылцы вылылч мяках хугыш. Шилыч. Тядыч. Эггер хылыдол былхыш деш. Қойтшы тақат. Қыметтіл юрт водылгі изадолш. Цушиллах. Каш дуахкал юатыш, мерчеш дуатыш, цан меттел, кирихекыш, дабихкап. Алгай нохчи. Цаязри испяе шоуслай уритлахчар. Хрущев бол чебес. Сталин цунбе гоз белгул бяхкашыл дехах. Цадуал кхантвей. Вейметта. Культура. Кадулч ешимышт. Тарон. Вей могышыла. Чағ зеде апсы болху. Халқырч замылах. Хунағда чевели чайо жешхани. Вей мачсугу. Бә соуғы хан жуақ шани.
могуш болуш. Анча жмех тигиш лягени. Гылгайчен хылк артист Димаев Алс даху хуты вейваша хетр. Вайнах мехкар бахрадул или дацо да аттар. Магас телевидение док баркал бол соққуз қайқыра. Оқдина ха дез шахалх. Халқшы ноқшы тедені инзире аждедір. Сталинна суна юқа болш айдылна Allah da şey kıl yegir inşallah. Sunaha şey koyats. So şey Sibirya, Kırgız'a, Kazakistan'a ha. Allah şu nokşı halulayna bertahilla part bazı şu bir imam godu Allah da gayyetem sadakatlı ama sigaha koç şeraha وينах دبها نق تجا لين خلوا يدوتش هرساروغل اللي دو بس ياريتش عمر دشت قولن اللي دور وق ومن سيدش وقص الله دال يبوخم قوان سبايت قت قولن اللي دو إس تجا خل شانا دال أيتم جس دويل يلسمنا حياش بولبش والقصة يبوخم الله دالا قيمة قوشتي الله ديل أيتم بش داخل بير سيلاح حومي الله موك سونا ساموك بير يلا موك دوش موك تخدير خيلا أسقاستين داس ويساش دو وأس سينشو سبريغاح سالخير بعد حال ويتساعد علينا لا إرز دولش بابل ولا موك نوش موك كيست بعشر قوش إدز دي ويدا تعني دز دي دو إن شاء الله ويدا كازاخستان وكيرغيز حداقل يجري وبيس بيك باس моя песня посвящена нашим землякам, войнахам, которые, к сожалению, не все вернулись домой, и которые ушли в мир иной со взглядом на родину. Дала гешту отцам. Баркалшов. Твоей былой судьбы печальны главы. О мой народ, я плоть и кровь его, и потому сказать имею право от имени народа своего. Земля в войнах помнит каждый камень, травинка и ручей, и каждый склон. Как уходил в поруганную память за эшелоном мрачный эшелон. Земная власть, две стороны медали. Добро и зло с улыбкой на лице. Нахмурив бровь, смотрел Иосиф Сталин на всю страну винтовочный прицел. 13 лет кровоточила рана в
душе чеченцев ингушей стране, где мудрый вождь становится тираном, страшнее исполнителей вдвойне. За залпом залп и страшные минуты, у трупами наполненного рва страдания перемалывали круто народов судьбы культа жернова. Безмолвно, словно призрачные тени, не удержав застывший в горле крик, не встанут из печальных погребений, в войнах балкарец, русский и калмык. Шел эшелон и всех живых к родимой земле, к могилам наших предков вез. И виды повидавшие мужчины не утирали набегавших слез. И две тропы их не предать забвенью остались у войнахов за спиной. Дорога смерти, время выселения, дорога жизни, путь к земле родной. Дорога жизни, путь к земле родной. Дорога жизни, путь к земле родной. Бяури асхыл ау. Изри избяи шоусқи дилахчар. Мехка бяхач наха юқир. Изрыжнах астап. Дуқ дезл жваши бин линып, юаққач Казахстан ряғеш тоққыш. Цатсы барыш қывашық цықетіш дел қилі бирсап. Вене мелду алчхан. Шуаш адяч русқақ бянып. Аллай ханц. Шай юртыш кчубол хылдуатыш. Менге лел. Ханц шай бұқо мехт оттырақ әхегіш бұнақ. Той юртышк ацықайшыч. Цадяқ кальк. Лархац оқ. Ол царяқ дұқақча. Вей юқыршнақық. Дақу қамел дейті вей.
Цавей Сибры Абахрага нах дэж дуцаш хазацу эздиша чо хоусун. Цар халу хоусун цар хан. Эгер чога соцамтец рацу хама цар эжа моцл хама халу хани акачашти ага цар хан халвен хожмуди. Хажал сорг төр го тор хадыр оз немци веч хакачаха. Малга бек хакачаха. Цун статистик хажалсу. Вит эзерсек Чечена Ингушетии. Цушер производил. Вит эзерсек производил. Ко эзерсек добровольцем хану. Так мало массовое предательство, мало массовое дезертирство. Извин от них, что хам бак дуасиги цухаок. Вит эзерсек строй аятыч. Там оз хатқача шудуха сор тұрыш. Ептен вейсе ход должен ли. Де так. Вит эзерсек строй да тау Чечена Ингушетии. Ко эзерсек добровольцем вахал. Так, вей камон, вейн мухой, وريتت أزدار ملقي بيكي دق دي وريتت نمتش حد وقش ويش عدد وقش وريتت كرد ودش أزدق أزل طملة تابتيج سواء بشر ملقي بيكي ناه يا حمله تيج سناخت أمت تاق أسحمه وين عدل غير تحم يقعز وين ياخر ماسوي برداتر شوية ماسوي ديزرتي شوية حم غند وين عدل القمة تخان تحم ثبت فرجيني كوريات از پیش چنون دادیان خانه 93 архивыж و историкис مهايس حيلا شلته حقه چون ثبت فرجيني از خانه يعني ويقامنا كورد داخشان بخوي چوقوش چونج يرزيش دناق بوخش цан قاچلوش لينب وينخ از وی خوش مدی ويقامن سر عدي كي حمدي يغاز بقى الناس وي ما جتر چاه ويقام ما اجر چاه الله ديزر سوق خاتج وي غورد ملغبي غورد يقز از نمتي سوتشير از وي تيجي يوغ وير جوقوس ايمن وي غلغي قمدي السؤال من نو استلديش تيجي حط طور انشتي بار ستان كوي بولكا جدول ديش از سرگرت حلو ديش تا نو استلدي دين وينا بق تاخ از قم سندينا عادقت از عادوخ دينا از مسل نخت دينا بوابب سنيقت تقاي وريت برسن نسليني يني اقاشلي اقاشش قاشلا يا جو حمديتي وين تقاشر داخ ديالقنا تخان اخر كاشش خلومي موصل تيين موصل شي موصل اجا ما خدات موصل في موصل تخن سرح حي حميليوش قزباس حميوش حوسج دي تاقود موصل في دينا بيسنا شندينا حمدي ادات انا شوت خلدي جا حم خوش موصل خلصو موصل خلهم حصو سو لواچ مخيس او تور ديترس كوان جدزا دينا سرلس بولات ليلج شكوا ديتزا حم سودين كا كورد هاسر يوخ اقبيرش اش بيرش ديتي داوه تاق بيرش اتسك والله شمياش خنيبين تاق بيروي بيربس نسليني ازري عيز بها شوزقي ايصاق شرياي وور از 76,000 ادقا 76,000 76,000 توسا كانوا قويتوغان население. Из 130,000 обогащены غير. Так, следующий, достоверно ларзят, потом 53-м ярмарке, 53-м население, перепись населения, они, цухана, более достоверно ларзят, 83 500 цикановой, алой, цухан, в 53-м году. Так, юха, пожалуйста, хайоаш, туалыш, хам, ащи ара, бали, векамон, хам, лордеж, шему мог линопхенах, قايقات أخر دال شيء موجود ماش بولج بين شارع دال جيش دولت. ديال رياس خلفه. Dus doch amal da ham en die oostanden. To beslan en ik amala is dat to daras. Ho haya har şiir deş amalda to ho istoştiki joluş yazya sifruj mettigni peripis خليني بقى دوج مدي. Ans malge beker inder eerlijk ho nacht daar hon o malge beket omboed chana ashlik nacht latalge tadana nas tadaz zdutij suha zaw super sper ust hada amelde ashlik nacht latta go meld wordaj da yetteshon ya ham hada ashlik sakwa osu matridaz azder do amel لق حماش أقوش خني طيو حما يا حما زدرج بين خوجده تاريخ دوق لزرش خم دوق خم بيت دوق كان يشنع دوم اسكرا واسكرا غدق سادش خضر
هنا أبحتر سبري أبحتر يعرف هنا تحق تبيخ بواسلجي خم بواسلجي تحق شيء كويات صح أسبق وشندل أري هنا بيسي أتيد موجودو هنا وي هنا ريبلتير تداتر وعادلو بقدات يعني هنا وي بقوا حلطي يحقا وي تدحكتات Баркл. Гирихан. Хмунд фадак дуах. Фотокачер шиндезлшт. Wij doet er door hem. Wendawal, dit doet er door hem. Dit delitisch is dat. Kijk, ja, jongens, die doen we zeggen. Dit delitisch is dat. Die hakku jongens, die helemaal de hal door. Dan dit doet er daar die is er. Der wadlor, der waklor, bakmat, agar door de hem atto. Nog hem dat. Het die teglezen jongens, hallo, zijn barden adas. Dan bagdaqas. كانش لا تدول هم عداس بوركا يال ميال نجا كم باين الشق ميال نجا تقدر يردهم عضلو ديال سكالغوز ديال تا وجد سرح دي وجد ناخا كيس جاب عرقو بولت خاننا تخرل سا تنبغض شانس تاين شش قش ديال بيردس تخرل سا بقطو زعتا فيكي سنانس اقورو وتش تقيت ايش كانش تقري يلي تقوى ما يدوتش حواشة تدولش قيلة هذه قيلة حقولش تو مثلا دور قيرش اش تقيقش خلو يزا اش تقولي ايش ياتر جري دير ياتر اش تحب عرق ديش بسرادم دي حدو عقر در اغار ياغر تبا عم دو عقر كم باين سابو بيش اما وتي صدا بوه خيانا سكالخوزي بوه يتاش شكوى دق شكوى كا تكشين باركو دوازيخ لور قد يدي عشتي لاتوس برصش عشتي غاتوس كا أروال كان تحنين زينقص دير وضر بق متس حالياتا نيا سنة دي تشوخويا إذا داد يقا شركة لا شفيلا رس بروت تكن باين بوبي بيج وسك تغلر بعانتي حار والتر الشكل ديان شو تاق إذا واتش نوصل دي تكون نانا بوصل مشير يغي بار بكذاش если хотите мы вас будем кормить только надо будет поработать вот ты ялче надо молоко пропускать через сепаратор сепаратор хашиин تطغ يقي تنيقي عوتي شو راح تشقوش فيدراج ذا سنانا ذي شو شق يقش اشتدي بوغ بس كذي جديد كذي تكون قاهم ما غلطش اشتدي عرضها شلوج تدو برز دواتش دا هم دواتش ما خي دواتش يا الوضع بق بالشالس ميل خلو يزاي خويا سم زعيم بير مدري سيديني نيني بار حاج قواشن برسون تحكي توكي ما همزات هديوت ديال قخيت مت ديال وضع بق بالشالس ديال قخيت مت اشتفيت تود برت خلرا واشي ديز خلرا واشي ديز خنوغ خلرا وش الخلرا ديال قخيت ندي قطقاش صدق دي اخروي دال دي بس خنوغ دال قمت والدين از محمد يا الرياس خل جيرخان از اگر بخميت دلي دي تي سون سيدال دي تر سين خزار ادق از دهنا ويدي انا شوز قديلخ شخنت ادري إذا شوز ديلخ شخنت تقى شلخ كده أنا هر البت تخدي دا وشي شيء يعني طيرت باهم تعدون وخال مسحته تسجر دي هنا اشتبر أبي جاب صدا دي بيجري دي يجري شيء ورد دي أنا إن الغير أبي جاب واشات سقيت نيق أبو خلدين اشت تجي شيء دقة يا أخي دق زام يا أخي ما حكيت تنزل يا نيق أبو خلدين دقي دي هنا دي تشهج سوقونش دقي دي تشهج دقي دير عادي أخي دقي عادي أخي دوق بارك ديخ دي شاور دي هنا خلو يريخ في قمك دي هنا اشت دي أخاش دي هنا اشت فوس مش ده هيبيق يريخ دي هنا العبيق اش فوس ميدي هنا أخ نخبو يعني انظر بها قال نخبر يريخ دي هنا اج نخ دي هنا حاجة يريخ اج نخ دي قال برش حاجة يريخ دي تيك دي هنا
مثل حقول حتى يخ مثل حقول يجدخ دي هنا حل أهم يوتدي تخ خلتش تخ عشتوسج خشام بي استخمين كورتاج ديستا بين السامي من اشتدي ديزل بادر ديهم إذا بوق دي هنا سقواتج اشتدي هنا كركاياتج لومباتج تحتوا حباقي صوتي شلون تو بيق اشتخل دي هنا متجي دي هنا يروح نبيق تاخ دادول دي هنا دادول شخنا دات حاجة كيسي دواتج كرياتج كرتيخي دي هنا اشت لبيك يا خان سنيان داز أول دي دكتور خنيان داز دكتور كش دقات أول شيء دكتور كش مش كش دقات نسبة سقور جواد دي اشت دي تو دكتور لبيك أب أول دي هم يقلوا سكتوا خني دي هم اشت دي هنا كذا دي هنا خيال شرط أحد دي هنا مثل حقول دي هنا يخيال يخ دكتور خديادات تقدر نو دي هنا دي هنا تقدر يلاي خدوها مو بناخ تقدر بيحكي بين بيحكي بدين إيش كذا تانية بلودار يخنش كأجر شيلش متي خلاص متي خم بيت خدي تكبر نيس من برجليهم أخذنا كذا كي بارتو ينشل تهاودين إيش بلغش كمان ده بخا تخنان شيء كده أنا قوتا يوالش خني شو است دق بالدين قوتا يلا دين قوت أخش دين إيش تخلو تسرق ده إيش خلينه يتبرغتو يا نقدي هندي القاقي تمسا إجت شغل درفخنت أدمج دين شيء البرت خنت أبغى دين حنوح شغل غاد واتشديهم يجري مودي حنيخك وينو إيش دي هنا في أخوين فدوت زين دي هنا تقعد ديوخ ويج ستو تنقع ويديق استن ستو شخن شيء وردي الله ديوخ ستو تسقليهم تأخذنا يتتيش خمبل دين ده وانا خاص لبجنا تقعد دم يا أخوي وقونش كتشن والله ده قاعد دوخش نيس بلش إيش حنيخ بينو يرتيهم سويش قاعد دوخر دي هنا دي هنا إيش دياخر يا سنة أخ سلام خلش خلي دي هنا قاست شمب إيش ديال أخي تمساديهم خيال ده حاجة دي هنا نا كذا دي هنا برغتو يني يأسس كل خني ملخي خند ديال أخي تمساديهم دي ستالين ديال الموستر دي ولرس دي هنا وين دي هنا خرشوا دي هنا صدق بقوا هنا وين مأكد دي أنت وين برت خلرا تحوق خلرا دي هنا دين الخلرا دي هنا قونك شو خلرا دي إيش دي هنا بس أنا حنز بيدي هنا أجر وين جاودر فدي هنا إذا خلج خنا برت خان دين الخان شاو خان بناخ ديهم يق براتو يل لكنخ حنز بي باتشالك حيا يل يباتشالك لوري يدبي وين مخ لوري بدبي وين أو خلاص بيت باتش ناقص خل يدبي دي هنا باتش حمد الدار دال حقلا وين أو تقول دي هنا الله شي برت بول بيتساعدي هنا داخل داخل بركتي خل بي كيش ناق مسود دي هنا ورثق عندي هنا أوز دي هنا حبيك كاشان ديال راس خو أول لا تدار لا تشان دي بركة خل دي ищеден қазадяха шпися синомады ищеден варсус Казахстанер шил халу мыштхани хоусунт а халха дица даз наныз цаг докнах ваша кетер что фиаздяцич Осман газета кидышки статьи речи Орджоникидзе Ардианчхач бар ахац оз алмаги оз дымаев Амурыз или дақыш алматир сетевое радио жербастинцах соған. Це радио цулака пандыр так лорса лида яғыш или дақычы белхырнақ соу чау цетпен ғадбаха соғамын дақыл деш чау дақылдар Залт вообще камди алишуатиш. Фонах бы алишуаш ханах там ямаюатиш. Кто выжил, цуголка хад высара уже пара туяльник, что или цена хож белгуна жеркаш, да значит. Ну еще так да, я сюда ляца вялов там в 42 году там оказался, да, Алматы, это Казахстанер, Карагандер, оказался, лагерь, по Сталинград, а в Сталинграде вечер там беж, хотя в 44 году под Ростовом лятапыш. Ну, переформировать даже, что хаяк лятах бокс, цичер кят, хадинат, сынаны шидяца хади, шиегилыш, якайр, лида маремяш.
цигич нинна шинанца, цигиш акши мервешик, сидявишик, бекмурзик, что эхо дырвы ан зволч давош, даво дырвы ан сдавош, даво дырвы ан Осман волч, даво дырвы ан да юриш, что ваште бен, даво хапкаш, даво хич ростове, да кача, цигичер даху лятецерс. Цуган цунан саду чхан хетерсон военный машиныш хатхуш дурт коёк ки кале диши хатхой дады гырт коёк машина что пересадка жир дады гырт сарфуёк цуган фуёк хатерсон хандзма скиаты шамаш гуч пуштянт разрешен диши оказывается был указ гражданских не сажать на военные машины, иначе за это штрафбат этих водителей это это было ждака чертко сюда вот ждака что ах сюда анд ермысл том латыш едер игдени кех кыжлатыш хан темтер бяха тем мубук анчылт вашта дачон шоус вашта дачон всех саулыш аны сыдай нани Ростовис, дай девуши нани Ростове станции акачи, эшелоныш хани халиош. Я гуд бяхкап сыданус ацыкетыш, я царя ацыкетыш. Мурат баркл диалряс халфа. Ханс тахаши нехкой. Ветик марзбикняган. Язын ховы. Шипа эмишкицуин. Из прошлого летит раскатом грома эхо, событий страшных дат и бередя. Народов боль с порубленной свободой хранит многострадальная земля. Река времен течет, не замерзая, людские судьбы, словно водопад, крушат собой камни, ограняя. Их бросили живыми прямо в ад. Депортация. Я был тогда еще подростком, когда в наш дом пришла беда. Стояли сильные морозы, февраль кончался, шла война. Я помню тот последний вечер, семейный ужин, мамин смех. Мне бабушка тогда ушила отцовский старенький бешмет. Отец давно наш был на фронте, все реже письма присылал. Его черты и сильный голос я постепенно забывал. Поужинал я, наигрался вдоволь и к маме тихо подошел. Прижавшись нежно к ней щекою, шепнул, когда отец придет. Украдкой, чтобы я не видел, убрала в сторону глаза. У милой мамы покатились бриллианты, слезы по щекам. Она сказала мне, обнявши, горди, сыночек, твой отец воюет как герой на фронте, и ты, сыночек, молодец. Огнем лицо мое пылало, хотелось мне бежать туда, где мой отец. Здесь все мужчины идут стеною на врага. Вскочил я на ноги и, прыгнув, схватив кинжал, метнулся в дверь. Отец, отец, кричал в ночи, меня с собой забери. Тихонько мама подбежала и нежно сзади обняла. Сыночек милый, все в порядке, отец с тобой в душе всегда. И ты ему ночами снишься, и он тоскует день за днем. Но так судьба распорядилась, воюет он за отчий дом. Она закрыла молча двери, взяла немного молока, добавила пол-ложки масла и бабушке попить дала. Болела старенькая Наня, ее кончался жизни путь. Она всю жизнь семье отдала, любовью сердца, лаской рук. Наш дедушка давно скончался, болезнью страшной захворав. Он долго мучился и кашлял, он тоже долго умирал. И вот я в дреме засыпая, представив, как придет отец, как снимет он с себя пилотку и мне наденет на бекрень. Я буду радоваться, прыгать, я буду виснуть на руках. Я расскажу, как я учился, как старшим всюду помогал. Отец посмотрит, улыбнется и скажет, сын мужчиной стал. От этих мыслей я взбодрился, с кровати встал, пошел попить. И тут вдали села услышал моторов звук, потом он стих. Поставил я на место кружку, подкинул дрог в очаг родной, вернулся вновь к своей постели, прилег и провалился в сон. Мне снился летний знойный полдень, как будто я в кругу друзей бегу навстречу к приключениям, кричу «Эгей, эгей, эгей!». Как будто мир вокруг веселья, и жизнь как прежде бьет ключом. Так веселился я и бегал, пока мой не нарушил сон. Шум канонады за оградой, от страха к горлу подкатился ком. Свет бил со всех сторон по окнам, людские крики, лай собак. К нам в дом ворвались 3 солдата, сказали нам, что мы враги. Скорее в дорогу собирайтесь, не то применим мы штыки. В одном из них узнал я Сашу, он здесь, неподалеку жил. Служил он рядом, в гарнизоне, он к нам за молоком ходил. Не понимая, в чем же дело, мать начала к нему взывать. В чем дело, Саша, что случилось? Я же была тебе как мать. Спасибо вам за все, благое. Он с грустью опустил глаза.
Раздался шум за печкой громкий и кашель бабушки больной. К ней мама быстро подбежала. «Не бойся, мама, я с тобой». Другой солдат за мамой быстро за печку к бабушке прошел. Тут то ужас лежит старуха, больных приказ не брать с собой. Он мерзко плюнул прямо на пол, открыл сундук, потом комод, достал оттуда что-то быстро, пихнул в карман и был таков. От ужаса и изумления, воздевши руки к небесам, мать ужаснулась, что же это, в беспамятстве закрыв глаза. Мой детский ум не мог осмыслить, во сне или наяву. С постели встал, одел одежду, все быстро, прямо на бегу. Сердечный приступ сбил с ног маму, она лежала на полу. Я закричал: «Мамуля, мама, давай тебе я помогу, вставай, любимая, родная, не оставляй меня, прошу». Она с трудом подняла веки: «Сынок, я кое-как дышу». Попытка сил неимоверных. Она приподнялась на стул, присев, приподнесла ладони к опухшему от слез лицу. Рыдая, сколько было силы, она взмолилась к небесам. За что же это испытание? Не видели мои глаза. А где-то далеко от дома, в дыму войны, страны родной, сражался гордый горский воин. Он был надежным сыном гор, его любили, уважали, ведь он не раз людей спасал, своей грудью прикрывая, бросался первым на врага. И вот суровый наш герой, гроза страны своих врагов, мечтает мирно после боя, как ждет его родная кровь, как мать-старушка тихо дома, с женой и сыном мирно спят. Ведь он защита и опора воюет третий год не зря. Не зря все встали на защиту своей страны, большой, одной. Ведь нет такой момент различий, нет наций, языков, имен. Все как один идут сквозь бурю пожарища страны родной, с надеждой, что настанет время, когда вернемся мы домой. Погибшим же покой и слава, им благодарен целый мир, за светлый путь, за правду. Ведь правда придает нам сил. Ведь мы все любим нашу землю, она растила нас, любя. На ней учились мы, трудились, мы за нее умрем не зря. Мы счастливы в борьбе, сражаясь, нести все тяжести судьбы. Ведь нету ничего важнее, чем быть солдатами страны. Ведь ждут на всех домой с победой, не зря же мы несем вперед освобождение от плена для всех народов и племен. Так думал вслух, рассуждая, смотря на южный горизонт. Как там живут мои родные? Никто не беспокоится он. Но в час тут не было покоя. Стоял повсюду женский плач. С Кавказа горцы выселяли, их души рвал приказ палач. Подняли всех в то утро рано. Повсюду автоматы, солдаты, автоматы, маты, повсюду. Вокруг осада и досада, беда пришла беда. Заставили людей собраться, с землей не дали попрощаться. Сказали нам, что мы опасны для Родины своей прекрасной. Нас посадили в эшелоны, специально для скота вагоны. Карательные батальоны в пути сопровождали нас. Мы от нужды в дороге гибли, но с верой в Бога все сносили. И адский путь, и смерть, и мор. Будь проклят весь этот террор. Над степью завывало вьюга. Остановился эшелон. Солдаты открывали двери. Послышался протяжный стон. В сугробы падая с вагонов, людское горе во плоти. Оставшихся в живых посмертно приговорили жить в степи. Всем вопреки земным законам, превозмогая смерть и боль, народ-изгой по месту прибыл, судьбы проклятой роковой. За что же нас сюда сослали? За что карает нас закон? Ведь мы же фронту помогали. Отцы, сыны ушли на фронт. Для многих стал наш путь последний возможностью побыть с семьей. Быть может, в вечности воздастся за все страдания с лихвой. Не дали нам прийти в себя, нас оцепил вокруг конвой. Сказали нам разбиться в группы, еле живые, словно трупы. Шатаясь, мучаясь с дороги, мы волочили еле ноги. Откуда-то из снежной бури к нам белые от снега вышли люди. Сказали нам на непонятном, но человеческом, приятном, сопровождая речи жестом, нам показали путь до места. Так жить мы стали на чужбине, такой холодной, словно льдине. И если бы не благородство, не сострадание местных горцам, мы были бы давно в помине. Спасибо вам тогда и ныне. Спасибо вам за кровь, за степи, в которых выросли те дети, что выжили в пути тогда. Вам благодарность от потомков, награда и смех пусть будет, детские звонки. Мы не забудем вашего тепла. Для нас теперь вы сестры, братья, мы примем вас в свои объятия. В любое время приезжайте. Наш дом открыт всегда для вас. Союз навеки, Азия, Кавказ. Баркл ислам, диал риас халфа. Тагын ветик хашылғы. Алла республик, архивный, урхлен, викл. Бекхан, хотя исторический кяхтыш сбух дежуда. Малых даг далуат. Цуйق и мехкар дахру.
то архив Айлач Ханден одно из основных направлений Ханис Балдарялч из депортации Цухайка ляца суртыж материал хагулеры с населением был бежнагар, что материал гулеш хамдадох так выезжать деш архивы что да бог бе вашта мудола бог бе хамдад махар духу амелвар абахта Казахстан махани так в Казахстане центрального архива так областной архивы что да Кустанайская Павлодарский Кио область архивы что документ выявлять деш старт был беш копировать такая уз архиве анзы на хранение да даже Элман хочет барта долж буху боку. Да. Тест взаимосвязь холтла, они и собой даже сан бог лил бог. Так документ что да гуш хол расселение туган абахташан 44-5 год халкар шарышк малах область что да расселять баханы бж да колхоз фабрик завод хама мыча бог бе мыш хамхан цигич так кезек парат пян шота Сталин вен шота кезек уже в культурной сфере школы образования кезек цухака направление что фалил дад малил дад бе абахтан Казахстане Киргизия да дахидуаш бог واش تدول شام بدر حنزم كذا لدر بوز بوخ فينانسير حمل خليص سامع نقا حلقه بابس كيرجيزر كذا ده دокумент جنو دق خنباس قال غاستا نقا Казахстане да документ ده так государственный архив Российской Федерации, а здесь говорит, этот документ хамды, особенно нормативно-правовой акт школы, да, ликвидация, Шенгурской СССР, Мацхани, Мыштхани, их восстановление. Ацухяка отметит Дебизенбар, Санзагар, фактически 23 февраля выслать бяб, но закон постановление издать Шикердян, что там, да. 7 марта издают постановление Верховного Совета Советского Союза об выселении и упразднении, а уже задним числом уже выселяют даже закон, что был хацибеш хамлил даться. Отдельно целый фонд где-то в 2001 году голда анкета жиж قويت أزر سو ناخ شو حياة واسبمنانية عيازش في سوغان مش تخاند فخاند داج إذا شو تعلن ناك ناخدوش ماتيريال حمية شو أبيسات داش لرت نخرنيني عادلار دокумент ждешь так кастанз на 80-летие депортации виртуальные фотодокументальные выставки дал Эндели Кечта Геолож сборник документов, материалов, пребя гарг, что добавташ nach воспоминания, что сборник дал Эндели из Хугилшер выпустить так долж, да ховаш там удол в этом направлении Богом Бог благодарен. Я вряд халшон. Шхалон жление ли в истории, культур, мод, да адатаж метуал дигартаж, ахигат. Zusammen Чернах. Сцедуй тарташ. Масала шош дегмалдоаш дул хам биршт, вешт, истешт, кезик замахчан халк дуақшхант. Шемал болуш бол бгах буцам цабием цар. Цар злор биабицери цунах. Тагынды шкенишкаш худасыр. Дуқ хамаж юстырдаддыр. Цедух сон фодаглат. Мацал хугыллели قمن قواني دقيالات داخود ياخذ دمايف أويخ كذي في واشق قطر داخوده غلغي تشيخ إلي ير إلي أس تقول غلغ مخ خستوش إيش الله ديلي ديق البرديوخش هذا شيء إذا دعوا الشراحة أو شو رسلان президент болшы республик хая да белгодохшы али без тебя праздник мы не хотим приезжать на чествование Дня Республики. Я тут же позвонил моему брату Ялгештуасу, нашему гениальному поэту Саиду Чахкиеву.
Я говорю, Саид, Руслан, хакайка веса, там в Жейрахе будет празднование годовщины создания республики. Я бы не хотел с пустыми руками приехать к моим братьям. У меня есть уже одна песня такая про Чечню. Орел бывает с двумя крылами. Теперь надо написать такую же песню Ингушетия. Напиши мне хорошие такие гимнические слова. Велик Гаторволш. Ух, Али, и Саид мне через несколько дней написал эти гениальные стихи. Вот с этими стихами я обратился к моей любимой, мне столь же родной, как и Чечня, Ингушетии. Для меня всегда будет это как кулак, мой единый народ, прошедший ад выселения. 80 лет прошло с тех дней. И мы 800 лет не забудем тех переживаний, которые наш народ вынес. И столько вынес. Благодаря тому, что мы были вместе, мы это выдержали. Но вот этой песней я просил Аллаха, чтобы больше таких испытаний Он не давал моим братьям-ингушам. Да будет благословенна Ингушетия. Мы были, есть и будем братья. Рядовой Димаев, брат Ингушетии. Галгаче, да, Галгаче. Скоро столетие будем отмечать. И я думаю, будут более радостные речи наши. Да, ему тема дает угвоин. خلغيلينا بمخدا بقى بحر دواتش يردا آل قالتينا داقر يقى غير تبا حشقي زهبالة خلغيتي هو يا خيلا مستغشتك تزالوش خلغيتي هو يا كيلا خلق إيرز برقاكوش كان برقبا خلغي محو سنة تحقوق يا قوانا سقط من سيسا ضخكش حبحك حدا ينامي خلغيتي هو يا خيلا بردا مقليلو رايش خلغيتي يكيلا ما شرطحي يبقيش إذا الزقوطة دينت أهرا غير تدبوق عني سويقا فيك إرازة مارا تعد السابت لتتقى خلغيتي حو يا خيلا دق ديني حو بحش خلغيتي حو يا كيلا نخبرك تمخكدش
ديال رياس خلفن ال دقشر خوز والله إلي مسني دكتور تليتر حمصر حاشي ديال رياس خلفشون مسني تقنرش واشر قدري داخلاتها دق تخون تخوش دلحم حلق يحقروش شواش بوخم بلي از خل عزب دولش محتكني وين يتصل جواتش محتكي دنيا ملدول شخان سبق ده الشي ملدول عزب دقدواش ويل أخيت مي خلديتي ويل ترك مي خلديت ويل بيختوك مي خلديت يخير يمتك يرزش سيستخاجيش كاش الله مي خوت ينلح تغال مال قيك بو عبوت جبال بينرشت تبيارشت جنر رياغي تيخكارشت قطين كيرت چيساي إيلاش توخ صدات مطلق إيلا حيقم دوحقش دوك لاتا هندسنزر نان لاتا لامش دحل هن اوتنزر شوداش تلغيش هن صوتنزر غيغو تعيا ياغا شغالو يخاش عوني لربو بال نيلخاش جانش تركتو كشمش سوچ اوخ مرچيت الواتس مسكاش محق ززاش بعدها ارسي قالناغ كرشمشك رها لاما خوتين لات غال مالقيك بو عبوتش بال بينرشت سبيارشت جان رياغي تيخكارشت ازبال ازيزلم قدينينش تمدوالت ويق امن ويميخكا عديك خيلشن ميرش موجش داخلتشو إرزولش واخر خلتشن عديك خيلشن ميخكوي